Amasatah in hiche ka channel ana ve a, ana ngaikha jouse nabon un nikho pha. Tuni hin random fact jat chom chom ho ana ngaikhom kit u hitin. Queen Elizabeth kiti lengnu hin vai ana poh laija hin, agamsung uvin natna hattah cholera natna ana umin, mi asang ajan ana thi lo uvin ahi. Hitichun mi athi ho chu chomkhat joule hung hingdoh kit jong ana um uvin ahile, amahon jong safety coffin ana sem uvin ahi. Coffin a chun bel voh ging thei ding khat akoi un, itiham khat na ahung hingdoh aum kha a ahi jongle, hiche bel chu ahin suh ging thei dingin ana bol un ahi. Patrick kiti Africa gam a um pasal khat hin don ding twi hah jeh in agamsung uva gancha ho dingin water tanker khat mangchan kilometer 100 lang val jen a um gamsa ho dingin gari le sum le pai ho ana podoh in twi ana thahpeh in ahi. Hichepa hi Waterman tin jong akihen, Kenya National Park khat chu ahopa in ahile, gamsa ho chu twi umlou jeh chun agenthei lheh uvin ahile, aman jong avet le avet joulou phat na chun, aman jong sum le pai ho itlou in ana bol in ahi. Kenya gam a Patrick kitipa hi ana min cheh lheh jeng in ahije. Pamukkale Thermal Pool, hiche hi imu diu ahin, mihem in asem thu ahipon, ama achanga um ahin ivet le vet nom nom jong aumin, alim hi hoitin ivet le thil kidang tah khat jong ahi. Turkey gamsunga um limestone ho a kisem stair kalbi banga um ahin, hiche ve ding ahin mihem asang ajan ahung jiuvin ahi. Japan gam a um pasal khat in adongmanu angailut alungset vetsahnan GPS mangchan ana propose ana jol in Guinness Book World Record jong ana mun ahi. Japan gam akipatna kona achaina gei lha 6 sung jen lut in Marry Me tin ana sun in, asut chaichai in, aman jong adongmanu chu ana propose in ahile, khatnun jong ana noppeh in, hiche hi world a dinga GPS mangchan mihem ten asut lah a lenpen le kidang pen khat ahitai. Hassanal Bolkiah kitipa hi leiset chunga mihao ho lah a khat ahin, 1967 kum chun lengvai ana pon, tutu hin Sultan in apang kit in, 1984 kum chun independent ahin mu jou uva jong Prime Minister ahin hi kit in, amapa hin car jat chom chom tamtah anei in, a car mong mong hi agoma 7000 chunglang hinte tin asei un, a car value hi US dollar a 5 billion hinte tin aphongdoh kit un, chule a net worth income hi abon in 20 billion chunglang hinte tin asei kit un ahi. Gujarat gam a hin Gram Panchayat vote mipin ana lhauvin ahile, pasal candidate khat in vote khat bouseh ana mun ahi. Vote hi kichai chai chun amapa jong hatah in ana kap in, amahon jong alhep uleh, khalsetna hi midang chung jong ahipon, vote kakai lou jeh jong ahi dehpoi, ka inkote nasan in vote eipeh lou u chu kaponat pen ahi tin ana lhase lheh in ahile, vote kichai chai in mipi jouse chun hichepa chu a in lang chan u ana lhah uvin ahi. Vannoiya thilsoh kidang boldoh ho lah a hiche candidate pa jong hi khat in ana pang in ahi. Dubai a um building minthang tah hi ijat soh kei diu katahsan in, Burj Khalifa in dan chunga hin nisa lhum nivei akimun ahi. Leiset chunga building sangpen tutu hin ahin, achunga ti chu plane ho ahilouleh drone ho mangchan ivet suh leh pahcha lim tabanga kimu ahi. A building asan dan hi 828 meter ahin, itiham khat na mihem khat building chunga hin kichom lha leh 20 second lut inte. A lift kitoh jong hi leiset na ahat ho lah a khat ahin, a room um hi 200 ho ahin, hinla mi um theina ding hi 160 floor bou ahi e. Adang achunglang se chu technical use ho a dinga sem ahin, itiham khat na a building kom ho a i um lai tah a, nisa ahung lhu kha a ahile, lift a i kaltou a, a top floor a i vet kit le akimu kit in ahi. Nisa lhum nivei kimu tina ahi. A lift jong hi leiset a asao pen khat ahitai. Tutu hin ama hi building ho lah a sang pen ahin, hinlah Saudi Arabia a Jeddah Tower hi kilometer 1 a sang khat hi tutu hin asa lai tah u ahin, chomkhat jo le anina hung hi ding ahitai. Canada a um part khat hi a color jat chom chom in aum in, alim hi imu diu ahin, ivet le ahoijin vet nom nom aum in ahi. Hiche tobang ho nature a um ho hi ivet le tahsan jong aum pon, hinlah nipi lai le alum neocha chan color jat chom chom in yellow, blue, green ho in aum ji e. Ama hi Spotted Lake tin jong akihen, British Columbia Province sunga um ahin, mineral tamtah ho kigom khom uva kisem ahi dingin jong asei uvin, sulfate, magnesium, titanium chule sodium ho a kisem circle alum a um part khat ahi. Mineral jat chom chom ho kigom khom ahi jeh uva, ivet le color jat chom chom a kimu ahi dan in jong ana sei kit ahi. Leiset a mineral ho kimudoh na ho lah a tampen ahitai tin jong asei be kit un ahi. Amo Haji, hichepa hi dirtiest man in the world tin jong akihen ahi. Iran gam mi ahin, ama hin kisil theng kisuh theng ding hi aphapoi tin aseiyin, kum 65 jenpi hi khatveicha kisil khalou ahi. Ama hi tui kicha mi ahin, tuija ikisil a ahile kidammo ding ahi, ahiloule veisetna, natna jat chom chom kivei khante ati jeh a khatveicha kisil khalou ahi. Leiset a haunted forest tia jong kihe Romania gam a forest khat ahi. Hiche gammang lah forest sunga hin mi ache poupouva ahile koima kinungle ji tapon ahi. UFO akimuna mun khat in jong asei un, chule red, blue, orange color a va alum a um jong akimuna mun khat in jong ana sei un. Numei ka gin le pen gin, mihem tahsa khut tina hung kikhut ji, thil kidang dang ho sohna mun phalou tah Bermuda Triangle of Romania tin jong akihen ahi. 1960 laiya jong chu hetkhah lou flying object khat jong ana muna mun khat u ahin, chule gancha ching pasal khat jong hiche gammang lah ahin gancha 200 val toh ana mang khom lhon uve. Numei chapang kum 5 ho vel bep mi khat jong hiche forest sunga hin ana valut in ahile, ana mu jou tapouvin, hinlah kidang tah in kum 5 jouvin, amang dinga avan ho toh kum 5 jouvin kikhelna neilou hel in ana mudoh uve. Tobanga thil kidang ho tamtah ana sohdoh ji jeh hin tuni chana hiche lai forest hi seigim nei khat ana soh tan ahi. Thing le go ho jong hi kum 200 lang lhing ahitan, ahivangin tuni chan a ahing sitset in, chule akedan ho jong hi thing dang ho toh akibang pon, ivet le kichat chat a um in ahi. Tuni a dingin hichan hin ana chai kit u hitin, aban next video hung kit kahsen, ave jouse nabon un mangpha.